Tulki kokka takso. Kokka takso viitteit sinne kun sovitte. Ota vaan. Tere kylämees. Ismäällä lämä. Kuule mees. Sä seisot vale koha peal. Mis mõttes vale koha peal? Kui teeme kähku kui läppakad, istuge peale, teeme väikse sõidu. Läks. Ja täpselt. Sina sõidad. Meie jääme siia. Aga kui ma sõidan, kui ta küüti ei soovi? Vaata mees. See on meie taksofirma koht. Ma ei näe küll, kuskil teie nimi peal oleks. Kuule, sa hakkad ülbe mulle. Tõmba nahui. Näed, nüüd ootab. Kuulge, see on nüüd taksopeatus. Taksod seisavadki taksopeatuses, et klendid saaksid peale tulla. Sa aru, see on meie koht. Tõmba nahui. Oot, siia. Kord sa ei pea röökima, siis kui.